Suratul Adiyat. Sura ibár nam Adiyat. Ziyán duñrede gúrar ekkán sifot. Húñcai húñcai duñrede gúra loi sóon háiyore Allah taalaye eçé kessú hotár toskara goijjé. Silsila 100 nomborot, ibá 11 ayat ola uggúa Mokki sura. Sura ibát maze gúra loi sóon háiyore musúlman adde Islamor defa gorár usilar cán boyan goijjé. Ar insánor nacúkurir toskara gorí baade hácor adde hísabor yad gorái diyé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. والعاديات ضبحا. Húñcai húñcai tes duñroni ókkolor kosom, yaáni húñcai húñcai tes duñrede gúra ókkolor kosom hái hoór. فالموريات قدحا. Fítin kúñrir dholan hái oin neeloni ókkolor. فالمغيرات صبحا. Fítin biínna hámla goróni ókkolor. Yaáni ei tin ayatot Allah taalaye laráit awaz didi tezir sáñte duñrede gúra ókkol, duñribár cót fattórot kúñri dholan hái oin neelede gúra ókkol adde ducmonoré dólfoijja hámla gorede gúra ókkolor kosom háiye. فأثرن به نقعا. Toi hé woktót híine dúil ura, yaáni hámlar thaimot. فوسطن به جمعا. Fítin hétunot zákot goli zagói, yaáni ducmon ókkolor zákot. Ei gúra ókkolor sóon háiyore Allah taalaye hoódde ki, إن الإنسان لربه لكنود. Becók insán hítar Robor hañsé nacúkur, yaáni kafer adde mucrik insán ókkol. وإنه على ذلك لشهيد. Ar becók híte híanor uore gobá, yaáni nizor naformanir sákki nize. وإنه لحب الخير لشديد. Ar becók híte cómbottir adorot beci doró, yaáni cómbottir lalos beci. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. Tóile híte nozané né ki hobor ókkolot ki asé tulá zaibóde woktógan? وحصل ما في الصدور. Ar sína ókkolot ki asé zahér gorá zaibó? إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Becók hédin hítarar Rob hámaha hítarar hóbor rakóiya.